¿Sí o esto? Bueno, nos llovió durísimo, nos escondimos, la lluvia no ha parado y vamos a seguir aquí con Darquita, congelándonos, pero todo bien. Bueno, ya sabes, ¿no? Vamos a ver, Cavi, ya estás grabando. Ya. Imagínense, nos tuvimos que meter acá adentro porque nos llovió. Pero es que es Bogotá, así es Bogotá. Y hay que quererla así tal como nos acoge. Entonces vamos con la siguiente batalla de octavos de final. Ok. Les cuento cuál es la palabra y cuál es el lugar. Ok. La palabra va a ser zorro. Zorro, ok. Y el lugar, bajo tierra. Zorro, Bajo tierra. 4x4, 4 entradas, Darka, beatbox, como dice. Eso es. Va. En 3, 2, 1, fuego. Seba sospecha. Habla derecho, no con derechas. Toca susurrar porque estamos en una biblioteca y se respeta. No seas nada analfabeta. Bajo la tierra sería la mejor fecha. ¿Qué me dice este nene? El level no lo mantienes. Yo sé que tú quieres rapear como yo me chupa el pene. Este nene no tiene el level que siempre se excede tu nivel bajo la tierra. Zorro, no te lo lleves. Zorro, no te lo lleves, pero sabe que este destroza. Mira una buena rima, pero sabe que ninguna de esas desglosa. Yo no estoy bajo la tierra, yo vivo en Bosa. Y si viviera bajo la tierra no andaría con estas babosas. Esa estuvo buena, pa, pero te sale re mal. Para mí que lo que me quieres tirar ni siquiera a mí me puede acotar. Ay, las babosas, eso sería lo normal. Yo me robé las babosas pa' poderte disparar. Disparar, es la verdad, esto me parece que a él toda la realidad. Él va a soltar, pero sabe que no puede ni improvisar. Yo no soy un zorro, pero tengo calidad. No te pongo la Z en el pecho, es una R y es R de rap. R de rap, no sé qué me cuenta, no respeta. Este man no puede rapear una rima completa. Abajo de la tierra están los que se roban las rimas buenas. Oye, zorro, quítate la faceta. Es un trabajo, pegarle al bajo, aunque haya una caja para rapearle, aunque no haya ni un trabajo. Por eso es que en el freestyle yo me relajo, porque no hablar de la tierra, eso sí sería caer bajo. Termino yo, mi pa. Esto nunca condecora, este man me quiere rapear, pero sabes que tirando mi freestyle el man se demora. No puedes hacerlo, mano, en segundos hago lo que tú haces en horas. Tú eres re malo, manito, sabes que el zorro es mi malo contraste de Dora. ¡Tiempo! Darka, muy buena. Señores, desde la biblioteca, destápate el agua que está pegando. Bueno, vamos a ver ahora qué dicen los jueces, ¿no? Entonces, Sigue caliente el ambiente. a la cuenta de 3, 2, 1, Lich. Se lleva Se lleva la batalla. Un aplauso para Dani como... Ah, bueno, el aplauso sí, el aplauso. Dale.